Bunbaşı yaroy, bunbaşı yaroy, bunbaşı yaroy, bunbaşı yaroy. Bunbaşı yaroy, torbanani karamna hingani, aigi punsi lemleyingana, leikang takta hingba ngamde, thawai tana. May chakang duna lakpa punsini, hingba poktare minamba taivangda, nang naroibani khalubaina, ngai duna leirage yaroiba pungfa. Hingduna leiri angawbagomna, nangna leiri khangtabagomna, thamoigi waba udabagomna, khanduna aibu yiknabagomna, pitokra lamlamba kanada nangna, thamoida leiramba aigi mafam, sindokpa yaroi kananasu, thamoida leiriba aigi mafam, thamoida lotuna thamkigani, wahanthok leitraba wahangi pau khungkhungani aina nongmadi soidana nangi mitmangda leptuna chan, hairaganu kumlakanu, kanasu thajaba ngamnaroi ai, hingkigani lepkigani, asengba nungsiba nangidamak. Hingna shivagum, nangna ibu oihanbiri, chairakivana chilna punsina kauthokpa ngaloi. Naningtamhande warauki nangna apamba fangde, saujaki toina fajinba natte, nangbudi aina nungsiba yado kamjakibani. Nungsiramdraba nangbu aina, kaplamloi aigi thamoina sum, lapthokibada inakte nangna, adubu penjare thamoi shigi, oirabada nangi nungaiba, oirabada nangi apenba. Soiraba ngamdaba miyaigani, aigi ashoiba mana, nangi wakhalna khankinu nungsiba se manghange. Thamoi anidai haurakpa mari, mariduna ni aibu piriba, nungaibai mahutta waba puyom, lapthokpai mamida leptuna aina, karisu fangde pirangse nata, hingjarubai nangbu aigi, thamoi sina leptana sena. Bunbasu yaroy, torbanani karamna hingani, aigi punsi lemleyingana, leikang takta hingba ngamde, thawai tana. Bunbasu yaroy, torbanani karamna hingani, aigi punsi lemleyingana, leikang takta